ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯥꯂꯣꯡꯗꯤ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅ ꯂꯥꯟ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯥꯖꯠꯁꯤꯡ꯫ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯛ ꯃꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯃꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯨꯞꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕꯗ ꯈꯪꯁꯨ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯃꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯏꯔꯩꯅꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯃꯥꯌꯣꯡ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯏꯔꯩꯅꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯂꯩꯊꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯏꯔꯩꯅꯨꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯇꯤ ꯃꯥꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯁꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯔꯩꯅꯨꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯂꯥꯟꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯇꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯅꯥꯗ ꯇꯥꯏ? ꯏꯔꯩꯅꯨꯗ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯗ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯟꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦꯀꯣ ꯃꯥꯅ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯗ ꯊꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯅ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗꯕꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌా ꯂꯦꯟꯖꯈꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯀꯌా ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ꯫ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯔꯩꯅꯨꯕꯨ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯄꯤꯈꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯟꯊꯤꯖꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠꯆꯔꯣ ꯐꯝꯖꯔꯣ ꯐꯝꯕꯥꯜꯁꯤꯗ꯫ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯔꯥꯎꯖꯅ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯟꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯅꯧꯕꯨ ꯄꯨꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯠꯇꯕ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯈꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯁꯤꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯄꯨꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯨꯖꯈꯣ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯅꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯏꯈꯨꯠ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯌꯥ ꯄꯦꯟꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯅꯧꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕꯗ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯆꯥꯗ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯍꯟꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯤꯟꯊꯔꯅꯨ꯫ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯗꯣꯝ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒꯦ? ꯅꯆꯥꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯖꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏna ꯏꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯕꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯩꯅꯨꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ꯫
ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯍꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯗ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯒꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯀꯤꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯩꯅꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯦ, ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯖꯈꯤꯁꯅꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯏꯔꯩꯅꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯀꯣꯛꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯤꯗꯣꯟ ꯆꯤꯡꯈꯠꯆ, ꯑꯄꯥꯕ ꯏꯅꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯖ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯑꯣꯜꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯛꯆꯥꯅꯩ꯫ ꯏꯔꯩꯅꯨꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯆꯥꯛꯁꯦꯠ ꯎꯕꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯏꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ꯫ "ꯏꯁꯥꯅꯧ!" ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯂꯨꯝ ꯂꯨꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯅꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ, ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕ꯫ "ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥꯅꯧ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯨꯝ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯊꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯣꯕ ꯏꯁꯥꯅꯧ." ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯂꯧꯈꯤꯕ, ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯤꯈꯝꯅ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ "ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯖꯕ ꯁꯥꯏ, ꯃꯤꯊꯤꯕꯣꯡ ꯃꯤꯇꯝꯕꯥꯜ! ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯎꯐꯨꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ ꯈꯪꯖꯧ!" ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯁꯥꯎꯗꯦ, ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯝꯂꯤꯒꯨꯝ꯫ "ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯥꯎꯅꯨꯁꯦ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯅꯪꯕꯨ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤꯅꯦ." ꯋꯥꯁꯤꯅ ꯏꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯨꯝ ꯀꯣꯏꯍꯥ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯕꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯀꯨꯝ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ꯫ "ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯕꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯅꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯤꯈꯝꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯈꯣꯏ!" "ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣ ꯏꯁꯥꯅꯧ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃ, ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈꯤꯕꯗꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯊꯔꯒꯨꯝꯁꯤꯅꯦ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯅꯪꯕꯨ, ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯄꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯦꯛꯂꯤꯕ, ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯒꯦ, ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ!" ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯒꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯃꯅꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯞꯄ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯆꯦꯠꯁꯤꯟꯅ ꯄꯥꯏ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯔꯩꯅꯨꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯟꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯋꯥꯏꯗ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯏ꯫ "ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯊꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ! ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯁꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯒꯨꯟ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪ!" "ꯏꯁꯥꯅꯧ, ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ? ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯂꯒꯦ꯫ ꯆꯠꯁꯤ ꯏꯁꯥꯅꯧ!" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯥꯃꯦꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯦꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯃꯑꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯃꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯨꯗꯣꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯔꯩꯅꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯣꯡ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯅꯁꯨ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯌꯥꯡꯁꯤꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯣꯞꯆꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯗꯤ ꯈꯟ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯗ
कोइसेन चेंजरिबा खोइरी ngakpa mana khongyang shinbadi henjilai chawkraba ingkholdo thungna koichen chenjai phadri pharge khankhre खोइरी ngakpa araiba thongna phudok tuna tanari irainu asum kanna koina sen khalakpagi makhong si tharakle koizadribani kuphanungda namsinduna jara ama phau pizada thambirubagi hogalakpasu mayangka su yamna kangjaribani masaga khara sonduna leibaga chenba ngamsilaktre laimarem binangdi thamoi ka si yam kalliboy ngammida nangi pokchilsu kari kaibagi nangi na saigoda tumin mare jababo minungsi leite nahakse matau ase yengamdre sab yung nakhalakpa खोइरी ngakpagi wakhalna Rajkumari mabu sarak tamgi khankhraboy chokthaba leita awa khangda tanariba kari matauno yengamdreda matause hauriba upal wapal na khoibu matause yengba ngamlibra sintharakliba atat akham leita mitlu laija mahaksu ningsingla idami kupsida ningthem mabudi kadai lamda lamdan khraba ningthem nangbo nangi thawai oibi madi sadan bana saji tanabagum sarak tamge haina tanariba kana leite matu solabi mahakidamak ningthem nangbu laklogaba asum koina chelambadagi leitum achauba amada khongpham chahauda nechin uprak opna tushinkhiba thina tushinkri upsenduna thuna hogatna bohotna jabani ngamdri खोइरी ngakpana kanna chenchilaktuna irainugi makhong nama tap phakre ngaiko lamhenbi nang ngasidi khangani dana haina phangle matagom khonjel hauna noi songchilaktuna irainugi makhut ani namkhre ngamme matagom sarak tamge kanna hotnarakliba irainu araiba thongna phudo खोइरी ngakpabu inthokna bohotne adubo Pangal kan badi nupani hen banina inthok pangamdri irenjan hairinga yadra banina namduna ijat lo bataridana nangbu kanana kanbiga doriba mafam sida nangine haibada kanasu leite mi phata sa ai mu thado ning thorel amana aduk lujada balamchat nangbu pokpi imana asum tawlu takpirakpra iya kari su leitri nangna ai bu pokpi palembu su panjaba sai khangbra nang haina khupakna mamaida hanjin thajinbi tanau rabi mai thongduda khupakna thajinbi bada ngangsang ngangle khubak maram tari illiba inapi apaba laktuna pairaga langthoki irainu makhongna hanjin kaujai karigumba nangda egi ijat loraba napu mana khangsano isa ithanda thawai ase thajagani Jangshilakano ring thau tuyamba namduna khoiri ngakpana irainu namsinkre magi apamba phangna bohonari irainu machi lengba ngamlaktre kappanatana upai leraktre kanna lauduna kaplaga gaujari dingthem aigi tause udrabaro nang kake thawai hakchang ase ning thawrel tuya amada khudom changi honariba ning them nang bulak logaba Gaujo nangi ning them duna nangbu kanba ngambri yenge hai amukka su khangnam namsili phanek phiji ta paiki muktuna khangching thokna na bohonari adubu tanja aduda kadom khanghaude ningthem khangchong chilaktuna khoiri ngakpagi ngaksam makhutna sapshinkre irainu dagi khangching thoki khoiri ngakpabu khangnam namsilli malem leimaida ningthem ubada pungangaklaba khoiri ngakpa mamit ani ngangsilakli mechin khiba mangaksam thadoraktrabada makhong thilakli thado o hairigum ningthem da yenglakliba khoiri ngakpane ningthembo namdane inthori iya nupi chopa tuyamba nangumna aigi thawai oibi mabu khudum changi hotna basai khangani shari so
अमुकसु सोंगसिनखी अदुगा खोइरी ngakpabu namsinki kausinki thinjinki samu pangaldi खोइरी ngakpadagi ningthem mana saruk chama hena kallido aduna खोइरी ngakpa makhut phauba hanba ngamdre ningthemgi khuphuda I naina pumloi loiri kona thangda खोइरी ngakpa wanthaki gyan mangkhri mataududa ningthemna kanna laurei kana kana lei lamchat ludaba ningthorel se lakminaba manaida lawjaru puja khwayu shirabra janglabra yengjo khudakta thangdokre खोइरी ngakpabu lakminaba manai singda khochinakre pakhatna manai singna खोइरी ngakpabu puduna chatkre ningthem sor thabet thabet holi kauthok lori ngai hak nakangi chidaida tamin tasinja kaptuna leiribido yengloi michina khazi ningthem tu chungkhri mataudo angaubigum masammana ipha tasinduna leiramliba ningthem tapna changshilli aduga nakanda leiriba inapi apabado tapna lokhattuna tapna inchinbirei irainu matauda mapi ira chelakli ningthem mada hanna yenglakte irainu do mitlu laija kangkhidre sintharakliba asum lepta hik hik lawwa makhai kablakli phariba masamana ningthem mana tumin phamtharak tapna nanthabi ai lale chana ai lale nangbu mikup ama thadokla khonthak mai kai pangluba nangi ningthem ai lale helido wahai asina mitlu pirang ma de sintharakba kablakle thamoi shopna ngasidi ai bo asum kayam koina nangi damak khangduna leikho haibano ai gi tawase nangi bangam lebro ningthem nangi damak ai di wareda hikna kapliba khonjel ningthem mana taba ngamde kaplanuse nangi ningthem ai leiridana konchinduna mathada tapna makokta nanthabi amuksu mathada pena kapthoi nangi khak oijaba aigi hakjang ase tuyam baning thau mahakna ngasi khudum chalam labade aina hojik hingduna leiribase hinglam loi ko ningthem thauri kongoi ingak sambasida hukpiroba angamba singi chanabi se ai khang bagamdre ithanna ta thawai ase thajaduna ipaning thau imalai magi matum injakrage adum haiganuba she ai taba ngamde matung tabada nangbu asum thokhalaroi khoiri ngakpa mabusu aina parama soidana tambigani aduga mabu mating panglamliba aigi imalai ma shijaton mahakbusu aina lemna tokloiko toklase nangi mikap kholsina ningthem aigi thamoise hanjin chaina pirare hanjin themjinbi hanjin nanthabi adubu mapukning dadi singkhre khoiri ngakpa mahakbu soiroiko lan amadi laimarembi busu ningthem mana kaya warau jakhiba mara leijadabi mahakbu asum tawbirambagi phatte dana khoise